Үтүө күнүнэн Наммыт улууһун дьоно-сэргэтэ. Бүгүн күҥҥэ биһиэхэ онлайн площадкабытыгар убаастабыллаах ыалдьыппыт кэлбитин билиһиннэрэбит. Нам улууһунааҕы ЗАГС отделын салайааччыта Азарова Саргылана Афанасьевна. Үтүө күнүнэн. Саргылана Афанасьевна дьэ бу биһиэхэ Наммыт улууһугар уну уопсайынан 2024 сыл дьиэ кэргэн сылынан биллэриллибитэ. Ону таһынан бу ааспыт күнтэн Наммыт улууһугар дьиэ кэргэн нэдиэлэтэ саҕаланна. Дьэ бу чэрчитинэн бу эһиги тэрилтэҕит саахса тэрилтэтэ бу дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах туох үлэ саҕаланна, тугу ыыта олороҕутуй? Үтүө күнүнэн убаастабыллаах улууһум дьоно-сэргэтэ, бастатан туран барыгытын дьиэ кэргэн сылынан Буолаары турар ыам ыйын 15 күнүгэр дьиэ кэргэн күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Дьиэ кэргэҥҥит дьоллоох, соргулаах буоллун. Биһиги ЗАГСпыт отдела улууспут баһылыга Юрий Иннокентьевич уонна бу иннинэ мин иннибинэ өр сылларга салайааччынан үлэлээбит Марина Дмитриевна өҥөтүнэн культура дыбарыаһыгар киирэн үлэлии-хамныы туспа дьиэлээх-уоттаах кыраһыабай дьиэҕэ үлэлии-хамсыы олоробут. Биһиги улууспутугар ыам ыйын бастакы күннээҕи туругунан оҕо төрөөһүнэ 72, өлүү 66, арахсыы 24, холбоһуу 22, оҕону билинии 19, аат уларытыыта 23. Бу 2021 сылтан биһиэхэ экстерриториальность диэн киирбитэ. Ол аата регистрацияны холобур оҕо төрөөбүт урут оҕо төрөөбүт прописка эбэтэр дьоно пропискалаах сирдэринэн оҥоттороллор этэ. Билигин буоллаҕына оннук буолбатах. Россия иһинэн киһи оҕотун төрөөһүнүн, эбэтэр арахсыыны, эбэтэр ким эрэ суох буоллаҕына ону ханна баҕар оҥотторуохтарын сөп. Онон ити туох Нам улууһугар бачча оҕо төрөөтө диэн дааннай буолбакка тиийэр. Туох регистрациялааһын диэн буолар. Ол аата көҥүл буоллаҕа дии. Сөп. Биһиги квартал аайы биэһэн биэһэн биэс, 60, 65 сыл онтон да элбэх бииргэ олорбут үбүлүөйдээх дьиэ кэргэттэрбитин бэлиэтиибит, эҕэрдэлиибит. Ол курдук квартал аайы оҥоробут сөп. Ол курдук бу ыам ыйын 15 күнүгэр ол чиэстээһиммит буолуохтаах. Манна кини бу дьиэ кэргэттэрбитигэр улуус баһылыга уонна туох пропискалаах сирдэринэн дьаһалтата кыттыһаннар биэһин тыһыынчалаах сертификат туттараллар. Бу маннык сертификаты биһиги улууспутугар эрэ оҥоһуллар туох хаһыатынан атын сиргэ ханна да маннык бэлиэтээһин суох. Олус үчүгэй дии. Төһө ыал кэлэрэ былааннанарый дьиэ кэргэн? Бу кварталга алты ыаллаахпыт. Нэһилиэктэрэ, ааттара, сыллара кимнээх буолалларый? Нам улуу Нам селотуттан үс ыал баар уонна Маҕай-Маҕаттан, Хамаҕатта нэһилиэгиттэн уонна Партизан нэһилиэгиттэн бааллар. Бары кыһыл көмүс свадьбалаах, биэһин сыллаах дьоннор. Манна уонна кинилэргэ туох дьиэ кэргэн килбиэнэ диэн биһиги үрдүкү салалтабыт оҥорон туттарар знагы туттарабыт уонна Саха сирин Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев махтал суругун туттарабыт. Үчүгэй. Уонна ити үргүлдьү ити инники бэлиэ кэнниттэн кинигэҕэ Биһиги үрдүкү салалтабыт Саха Республикатын ЗАГС управлениета уонна Минтруд кыттыһаннар «Золотые семьи Якутии» диэн кинигэни таһаараллар. Бу кинигэ 2008 сылтан таххар. Бу иннинэ икки сылга биирдэ ыйын тахса сылдьыбыта. Былырыын 2023 сылга ахсыс кинигэ тахсыбыта. Быйыл ол, ол онно хаамай элбэх туох нэһилиэ улуус туох Ыаллар биһиги улууспуттан киирбиттэрэ. Нам улууһуттан. Олус үчүгэй. Холобура, Анатолий Иванович, Ольга Петровна Барашковтар, Үөдэй нэһилиэгин олохтоохторо, Иннокентий Никитич, Матрена Алексеевна Готовцевтар, иккис хомустаах олохтоохторо, Иван Иванович, Роза Тимофеевна Егоровтар, бастакы хомустаахтар, уонна Василий Васильевич, Александра Даниловна Игнатьевтар, Хатыҥ Арыы нэһилиэгин олохтоохторо, Федор Иванович, Варвара Касьяновна Новгородовтар, бастакы хомустаахтар, уонна Степан Степанович, Ирина Егоровна Суздаловтар, Федоров Александр Николаевич, Сергучева Надежда Варламовна бу икки ыал Нам нэһилиэгин олохтоохторо. Истэргэ олус үчүгэй. Бу кинигэҕэ бастыҥтан бастыҥ хаамай ытыктанар, убаастанар ыаллар киирэллэр. Бу биһиги иннибитигэр кинигэ сытар Бу кэнники бүтэһик кинигэ сытар. Бу манна Намтан хас ыал киирдэ диэбитим? Сэттэ. Сэттэ ыал. Ээ, Егоровтар дьиэ кэргэттэрэ. Ол үчүгэй дьиэ. Готовцевтар дьиэ кэргэттэрэ. Уа, наһаа үчүгэй хаартыскалар онно бартын. Аны ону таһынан бу кинилэр олохторун туһунан кылгастык бэлиэтэнэн киирэр буолааччы. Парашковтар дьиэ кэргэттэрэ. Манна Саха Республикатын бастыҥ ыаллара бары киирэллэр. Ону улуустан үстүү кубуота көрөөччүлэр. Ону биһи былырыын туруорсан аҕаска элбэҕи киллэрбиппит. Онтон бу дьиэ кэргэн сылынан бу 2024 сыллааҕы кинигэ эмиэ тахсаары, онно эмиэ бэлэмнэнии үлэтэ барар. Нэһилиэктэртэн кандидаттары биэрэллэр, ону комиссия баһааран быйылтан хас ыалы киллэрэбит. Эмиэ элбэтэ сатыахпыт этэ. Оннук бэйэ буоллаа дии. Маны таһынан бу күннэргэ дьиэ кэргэн нэдиэлэтэ саҕаланна, орон оҕо төрөөһүнэ. Қадырым тэйник түбэстэ олус үчүгэйдик. Биһи бу ыам ыйын 15 күнүгэр выпискалаахпыт, торжественный выписка диэн. Бу дьиэ кэргэн күнүгэр оруобуна түбэспитэ наһаа үчүгэй. Манна икки ыал тахсахтаах, икки оҕо төрөөн тахсахтаах. Ону табылыннаҕына ол госуслуганан заявление ыытаннар билигин ийэтэ балаһа таһаги биһээбит ол иһин госуслуганан ыытаннар табылыннаҕына мин хасын кинилэргэ свидетельстволарын оҕо ааттанан таххыахтаах табылыннаҕына. Истэргэ олус үчүгэй. Аны туран манна этинни аат уларытыыта баар диэтин дии. Бу манна дьоннор үксүн ханнык ааттарын сахалыы уларыталлар дуу, ол эбэтэр бэйэлэрэ сөбүлээбиттэринэн омуктуу уларыталлар дуу? Аат уларытыыта диэн ити тугунан эрэ аат уларытыыта диэн а так киһи фамилиятын, аатын, отчествотын хайдах баҕарарга, ким диэн баҕарарыгар уларытыан сөп. Сокуоннай сааһын туолбут киһи. Биһиэхэ үксүн сахалыы аакка уларытааччылар бааллар. Олох барыта сахалыы ааттара, фамилиялара, отчестволара барыта сахалыы буолан син. Эбэтэр ааттарын эрэ сахалыы уларыталлар. Омуктуу да аатылыахтарын сөп. Эбэтэр арахсан бараннар бэйэлэрин төрөөбүт фамилияларын ылыахтарын сөп. Онно билигин оҥороллор. Аны туран итиннэ олох урукку курдук уочараттаан туран докумуон ылбаппыт, биэрбэппит, билигин барыта аныгы үйэ буолан интернет ситиминэн госуслуга нөҥүө ылабытчы. Итиннэ хайдах ылабытый, биэрэбитий, билсэбитий? Бу олохпут хайдан онлайн буолбута мин санаабар олус үчүгэй. Ханна да ыксаабакка, ханна да кэтэһэн олорбокко, дьиэҕэ сытан эрэ телефоҥҥуттан заявление ыытыахха сөп госуслугунан. Холобура, биһиэхэ хаҥа туох суперсервис диэн бар, рождение. Кэргэнниилэр оҕолоннохторуна дьиэлэриттэн сытан оҕо докумуонун оҥотторуохтарын сөп. Онно балыыһа справкатын биэрэр медицинское свидетельство диэн урут кумааҕынан биэрэллэрэ, билин была электроннай. Ол иһин онно кини госуслугатынан киирэн толорон баран толорор, оҕотун ааттыыр, данныйын барытын этэр. Оны даже кини свидетельство ыла кэлимиэн бумажное свидетельство. Барыта онлайн уже туохха программаҕа киирэр. Ол кэнниттэн онно эмиэ онлайн СНИЛСа оҥоһуллар. Ол аата буоллаҕына, мин свидетельство о рождении копиятын ылыахтаахпын. Ону госуслуганнан киирэбин, онно заявка оҥоробун да? Баһаамай дьоннор диэн аадыгар туохтара, услугалара, дубликат рождения диэн ааттыыллар. Маны ыларга госуслугаҕытыгар киирэҕит, услуги диэни булаҕыт, онон семья диэн раздел бар, онно получение первичных и повторных свидетельств и справок диэн. Онно холобура рождение булаххына рождение, заключение брака булаххына заключение брака. Онно киирэн даанныйгын толороҕун, үс мөһөөх биэһэни төлүүгүн, уонна үс мөһөөх биэһэн төлөөтөҕүнэ госпошлина төлөннөҕүнэ биһиэхэ кэлэр. Биһиэхэ кэллэҕинэ биһи сразу таһааран биэрэбит. Ити очередтаабакка да хайаабакка да кэлэн бэлэм документ ылан барыан син. Сөп. Онно ханнык күҥҥэ төһө бириэмэҕэ тиийэрбит онно барыта суруллар бэйэлэр. Аны аһаа бэйэлэрэ бэйэлэрэ талан ылаллар. Сөп, үчүгэй. Уонна ону таһынан бу инники өттүгэр эһиги бу холобура бу кварталга бэлиэлээх дьиэ кэргэттэри кинигэҕэ киллэрээри үлэ бар турар дьиэлэгиччи. Онно бу кинигэни таһынан өссө туох былааҥҥытыгар үлэ баарый инники китигэр? Инник биһиги ити юбилейнай даталаах ыалларбытын чэстиибит. Бу билигин эрэ буолбакка, бу аны июльга дуу эбэтэр атырдьах ыйыгар диэн былаанныыбыт. Аны туох заявление хомуйа олоробут. Туох заявлениета? Туох на заключение брака. Туохха День семьи, любви и верности от ыйыгар буолар датаҕа брактаар. Ону таһынан холоро бу анаан-минээн биэһин сыл, биэһин биэс сыл да буолбакка, 20 да сыл олорбуттар иһин тиийэннэр эһиэхэ холобура туохха диэн саахсаланар курдук эмиэ бэлиэтэнэн кыһыл көлөөскө кэтэхтэрэ сөп буолла дии. Оннук бөҕө биһи билигин ити хаҥа кыраһыабай залланаммыт кимиэхэ да аккаастаабаппыт холобура оннук хайыахтарын баҕарар бэлиэтиэхтэрин баҕарар дьоннор барыларын бэлиэтиибит. Холобура ити хаҥа дьиэлээхпит бэйэбит заллаахпыт үчүгэй баайы. Урут биир хоско олорон элэммит саахсалыыр этибит. Аны торжественныйдар кэллэхтэринэ я хомуна-хомунабыт бээтинсэҕэ диэбит курдук. Хомунан баран саахсалыбыт, ол кэнниттэн хомунан баран үлэлээн киирэн барар диэбит курдук. Билигин балаҕана холобура не торжественное заключение брака да кэллэхтэринэ биир дьоҥҥо олохторугар улахан событие буолла дии. Ол иһин залбытыгар киирэн онно илии баттатан иннэ кыраһыабай залга киирэн илии баттатан хаартыскаҕа түһэрэн Өйдөбүлгэ хааларын курдук. Олоххо улахан событие буолла дии хаан домнулара. Кутулаах түгэн. Сөп. Биһиги ЗАГСпыт отделыгар госуслуга нөҥүө заявление биэрэргитигэр ыҥырабыт. Кэлэн иһитиннэрин иһин махтал, этэҥҥэ буоларгар. Махтал.